väga hea meel on tervitada nüüd siin Telehommiku stuudios. Siin on see aasta metal-album on mul ees siin Inquisitor, Koresoerd ja Eero ja Stig. Tere hommikust. Tere hommik. Kas on nagu hea tunne ka nüüd lõpuks ometi, et tuli ära? Loomulikult igasugune tunnustus on ju hea, et tegelikult me oleme sellest 4 korda juba olnud, et hästi napilt on kogu alati mööda läinud. Et kas me elu nüüd sellepärast nagu oluliselt muutuks, aga ikkagi on hea vaata, kui sa lõpuks selle kätte saad, sest 20 aastat on seda bändi tehtud ka, et võiks ju juba nüüd olla, eks. Kas see on õige hääldus üldse, et ongi Koresoerd? Kuidas siis välismaalased? Koresoerd. Koresoerd, sellega saab alati nii palju nalja. Aga mida see tähendab, see nimi? No, kust see tuleb? Esimene pool on kunagi mul laenatud inglise keelest Kore ja Soerd on laenatud eesti keelest. Aga see ongi segu nagu mõlemast. Segu, jah. Aga te teete eesti keeles, eks ole? Või on tulnud ette, et mõni lugu on inglise keeles? Meil on esimesed 2 sellist üllitest on inglise keelsed. Ikka on, jah? Üks esimene EP ja esimene pikk plaat inglise keeles. Ja siis me otsustasime eesti keele peal. Just, et miks, et kui me elame Eestis, siis võiks teha eesti keelset asja. Eesti keel kõlab nii hästi, nagu huvitavalt, et kõik muud on ju ära tehtud tegelikult. Kunagi see oli nii, et mängisime Slovakkias äkki või? Ja kuskil täis suvalises kohas mingi mägede vahel kuskil ja siis mingisugune suvaline vend laulab kaasa. Ma saan aru, et ühtegi sõna kindlasti ei saa aru, mida ta teeb, aga see suu liigub selle YouTube'i järgi, et see oli ilgelt lahe. Ja mul tundub ka see metal-maailm kuidagi siuke nagu natuke salamaailm, et nagu nii vähesed kuidagi mõistavad või saavad aru, et mis seal siis tegelikult peidus on, et kui ma nüüd küsikski seda, et on inimene, kes kuuleb võib-olla kammermuusikat või džässi, et mida ta peaks tulema otsima ja leidma sellest metal-muusikast, mis sealt saab? Mulle endale meeldib, on ju. Tegelikult ta ei peagi ju, selles mõttes jällegi. Ta ei pea, aga mis on see nüanss, mis teile endale selle juures meeldib ja mida inimene saaks? No see on nii individuaalne, kuidas keegi nagu mingit muusikat võtab. Mina näiteks kuulan hästi palju, kogun muusikat ja kuulan hästi palju metal-muusikat. Samamoodi ma tegelikult kuulan ka teisi stiile, aga kõik sõltubki sellest, et mis sul see feeling või kuidas sul see tunne on. Et sama on selle muusika ostmisega, et mina ostan vinüüli, ostan CD, kui on hea plaat. Aga tänapäeval paljud kuulavad lihtsalt MP3. Aga see ongi siuke. Võib-olla see metali puhul ongi see rocki puhul ka, et just see füüsilise koopia, see peab olema su kodus, et see on selline fänni teema. Ja pluss nagu, ma seda tahtsin lisada, et kunagi ka käisin kuskil festivalis ja just nendel metal-kontserditel, see on nagu nii tohutu väljaelamine, need moshpitid asjad. Mul on reaalselt siuke tunne, et ma ei tea, kas ma ellugi jään ja poisid tõmbasid päriselt nagu mingi suur, mis nad ütlevad selle kohta, nagu circle või kui ma selle kogemuse sain, see oli ühelt poolt nii cool ja nii äge ja teiselt poolt natukene nagu tundus ohtlik ka, ta ikka äratas elule ja minu jaoks nagu metal-muusika teebki seda, et ta äratab ühelt poolt. Sina mainisid seda, et kui on hea tuju, kuula seda, siis nagu läheb ära. Aga minu jaoks on just vastupidi, et nagu sa saad just endal nagu halvad asjad välja ja ta nagu äratab just positiivsemaks selle. Ja see ongi see sama individuaalne lähenemine, kuidas kellelegi. Aga kuidas sellega, mis on mulle jäänud tähelepanu või kuidagi tähelepanu tõmmanud, on see, et metal-bändidel ongi õnnestunud eesti keeles just väga hästi välismaal läbi lüüa. Et meil Eesti metal-bändidel küll, jah. On ju, eks ole, et sa ei pea tegema inglise keeles selle. Ja vaadata, metal, ma mõtlen just vokaali koha pealt ka, ta on nagu just instrument, et ma ei pea ennast lauljaks, ma pean ennast kui vokalistiks, üks osa siis sellest ansamblist, ehk siis sellest pillist. Ja eesti keel tegelikult ju kõlab ju võib-olla välismaalase jaoks natuke robustsemalt ka, selline nurgeline natukene, et siis see annab nagu kindlasti seda vürtsi sinna juurde. Muidu, kuidas sa teed seda? Meil käis kunagi siin Olli ja siis Olli käest me küsisime sama, et kuidas seda häält teed, eks ole. Ja Olli õpetas mulle mingisugust nippi. Ja ei, absoluutselt. Olli õpetas mulle mingit nippi ja see kõlas muidugi väga naljakalt, et sa istud just kui tualetipoti peal. Ja siis hakkad nagu punnitama ja siis lisad selle hääle kuidagi juurde. Kuidas see tegelikult? Olli on päris põnevus sellisel juhul. Kas sa alustasid ka nii oma karjääri? Ei, aga ma mäletan, kui ma võtsin esimesi vokaalitunde, siis oli täpselt see, et sa diafragmaga tööle saada. Mul lauluõpetaja istus taga ja santi mulle siuke roosa kumm kätte ja siis ma pidin iga kord, kui ma nagu selle mingi kõvemat häält teen, siis ma pidin nagu tõmbama seda. See oli nagu piinlik. Roosa kummiga. See oli väga piinlik, seda ääres seal taga kogu aeg ja siis põhimõtteliselt see main goal oli see, et ta saaks ruttu selle jama kaelast ära, et saaks nagu asju õigesti tegema hakata, muidu see hallandus kestab nii kaua. Aga kuidas sa teed seda? Kuidas sa tekitad selle hääle? See ongi põhimõtteliselt, et sa võtadki selle kogu selle kehast, et sul peab tegelikult natukene võib-olla pärast head tuuri, võib-olla natuke selga natuke valutab kuskil mingi lihas. See ei ole nagu valu, aga sa annad tunda, et see kuskil sees on, eks. Kuskil sa paned nagu kogu selle asja siin nagu tööle, sest kui sa nagu seda kehast ei võta, siis sa lõhud oma häälepaelad lihtsalt ära. Aga näita korra. Kus sa näita, sest et ma tean, kogu aeg on seda küsitud mu käest ja ma lihtsalt nagu põhimõtte pärast seda ei tee. Okei.
aga see tuleb, sul tuleb nagu niimoodi? Mul tuleb nii, jah. Muidugi, jah. See on juba kehas nagu sees see juba. Ma mõtlen, et sa mingid hääleharjutusi ei pea tegema ennem selleks või? Üldiselt mitte, jah. Mõtlete mingi siuke akadeemilise taustaga lauluõpetaja praegu kuulab seda juttu, siis see on siin, et te saite nüüd selle ema auhinna kätte ja ootasite seda ju päris tükk aega mingis mõttes või oli tulemas. Mis on järgmine unistus? Või mis oleks äge teie jaoks? Tahaks festivale teha, sest et kui sa oled juba mingid suured festivalid ära teinud, kus välismaal, kus sul ees ikka mingisugune 5000 inimest, tõstad korra käe üles või ütled näiteks, et nüüd läheb Circle Pitiks ja kogu see mingi 1000 inimest teeb seda ja tolmu lendab, siis see on selline kogemus, mida sa nagu tahaks veel ja veel tekitada. See on ikka, see on veidi nagu narkootikum, see on kaif ikka tõenäoliselt. Kui sa kontrollid tõesti, nagu sa ütled, et ma tõstan käe ja 100 000 inimest teeb, mida ma tahan. See on võimas. Ja sa näed kohe, kas ta on suga kaasas või ei ole, et kui sa nagu näed seal ees ära selle esimese read, et kõik nagu hakkab toimima, siis sul endal juba ihukõrvatused püsti ja lähed sinna sisse. Mul on välismaistest artistidest üks lemmik on Tool, on ju. Te teate ilmselt seda bändi. Kes teie eeskuud on? Mitte eeskuud, aga nagu lemmikud või siuksed, no seda bändi, kas olen juba näinud ja oli mega äge või tahaks veel näha? Päike läheb looja on. Nimeta palun 1, 2 või 3. No praegu võtame siis näiteks Aklus. Kust maalt see pärit on see bänd? Ja see on USA. Ja ütle sa ka siis mina midagi. olen ikka vana Cannibal Corpse'i mees, et ma olen juba väiksest peale seda kuulanud kogu aeg, et põhimõtteliselt kui kõik maailma bändid nagu ära kaoksid, siis ma saaks sellega hakkama tegelikult. Aklus ja Cannibal Corpse, kes tahavad niimoodi varba vette pista. Alustage Koresoordiga ja siis sealt saab edasi minna, eks ole. Ja riikide mõttes ka, kes on üldse kõige kõvemad riigid siis metal Eesti ja Soome. Ongi nii, jah? No see on selline, Soomega see on tavapärane, aga nagu ma tahaks teada, mis... Soomega vist kuidagi see, et seal nagu tundub, et see hakkab nagu mitte alla kukkuma, vaid see buum on nagu läbi saanud. Mul nagu sõber ütles väga hästi Kaido Avandi, et see on nagu selline, et see on nagu kullapalavik on nagu läbi saanud, aga ikkagi need lampe ja kirkasid nagu müüaks ikka veel, et äkki tulevad peale uued igasugused managementid ja promotionid, aga tegelikult seda tarbimist võib-olla enam nii palju ei ole, et need, kes seal nagu ilma teevad, on siis nagu väga suured asjad, aga siis võib-olla sellist keskmiste asjadel on juba natuke raske, et meil on selle kohalt nagu hästi, et meil on nagu koht, kus mängida, aga seal isegi nende menudega ma sain aru, et väga nagu kiita ei ole. Kus on järgmine koht, kus... Koresoordi näha saab. Täpselt. Kuupäev, koht ja aeg? 7. oleme Tallinnas Tapperis, märts 8. oleme Tartus Rock'n'Rollis. Siis, kui ma nüüd ei eksi, siis 11. aprill oleme Tallinnas Kinomajas ja 12. aprill oleme Pärnus garaažis. No igale poole juba. Tuleb palju kontserte ja tasub märtsi oodata. Jah, Eero Stiig, aitäh tulemast meile täna hommikul külla Koresoordile, edu igal juhul. Aitäh kutsumast.